Rohingya Army, zibá niki ARA, onora beggúne Nobiuson group hoilé sino. Ibáye de asé íbar page or mazé ki tuillé yían onora cúndor gorí fúni so. Yían to kessú gónta age tuillé de eriya. Hode zibá niki RSO buli hoiyóre asé, ibá de asé bilkúl sóhi, Rohingya koumor namor uore de asé karubar, nizor business, nizor de asé fet fala, yián gorédde, yián de asé bilkúl sóhi. Aró lekédde ki, hode zibá niki RSO kuñiror dolor group asé, munafekor dolor group zibá niki RSO buli hoiyóre asé, iín hone lekédde, ARA r page or mazé leikké de. Aró lekédde ki, hode añára Rohingya zati zibá niki community asé, zat zibá niki asé, ibáre gumra banadde RSO hode ibáye. Golot golot de asé hóbor ókkol mani share gorí, koumor demakor mazé mastermind zibá niki asé, ibáre buá gorar kiyólla, sirif ítarar nizor fet falibólla, thiañ foicá loiyóre cánti gorí zindigi goríbolla, hoçé Bangladecór mazé. Aró hoódde, aró lekédde ki, ítara hoóde añáráre Rohingya koumoré hátiyar loiyóre dekái faribó de. Mani dekái faribó de, kintu hoóde hátiyar íba ducmonor uore estemal gorí nofaribó, Rohingya zatir ducmonor uore estemal gorí honódin nofaribó, nofariyó, nofaribó. Aró lekédde ki, hoóde RSO hoóde íbaye hátiyar ziín niki dahár asé, iín loiyóre Rohingya koumor uore estemal goríbo de, Rohingya koumor uore hámla goríbo de, Rohingya koumore maribó de. Ar de asé ítara military hókumotor agent, Mog bagir agent. Iín hone leikké de, zibá niki ARA Nobiusonor group asé ibáye. Aró nisottú de asé comment or mazé lekí dedde, hoóde iín de asé nuwa honó hotá noó, RSO ulla bóli. Aziya hoóde 43 bosórottú aró bicí ói giyé goi, RSO hoóde íba border or mazé ki gorédde? Ham gorédde. Aró hoóde RSO hoóde íbaye Rohingyar ziín niki juwan ókkol asé, iínoré gumra gorédde. Kiyólla, RSO r de asé power, RSO r thiañ foicá, RSO r mofad, iínor hélaf Rohingya juwan ókkolore gumra gorí ham gorá bad de. Endilla hoóde, yar age RSO hoóde íbaye óde óde meeting ot dahái RIF hoóde íbare hótom goijjé, Rohingyar duwár party. Endilla hoóde No Man's Land ziyán niki asé, zero point elaka, yíanor mazé yó hoóde ARSA de asé, fura de asé, completely ítarar power or adda ziyán accíl, yíanoré hótom goijjé. Endilla hoóde yar age ARA zibá niki asé, ibáre hótom goijjé. Yar baade hoóde abar last ottór mazé aiyóre óde óde, iín de asé kessú kessú onoráre example hísabe dahái didde, aró bicí asé. ARA ódde Islami Mahazore, yíanttú hoddin age de asé, meeting ot dahái bóli hoiyóre hótom goijjé. Étalla RSO hoóde ibá de asé munafek, koumor de asé katel, koumor virus or group, en hoiyóre de asé, ARA de asé official account or mazé leikké de, onoráre yían zanai di diya. Buijjó né? Te étalla mor Rohingya zatir juwan ókkol, onorá Allar waste, onorár maa bafe bicí mehénnot gorí, duk goríyore duniyair mazé ainné, duniyait anór baade bicí duk goríyore tuáñráre dhoóñr goijjé, hábai, lobai, fonná forai, zedin gorí fare, edin gorí goijjé. Tuáñra étalla onorár zindigi ziyán niki asé, life ziyán niki asé, sóiyi rastar mazé estemal goríba. Zendilla niki onorá ziín RSO r mazé life, onorá de asé jihad goríbolla bóli hoi, koumor azadilla bóli hoiyóre ziín RSO t góliba, tuáñra buzíba de tuáñra jahannamor rasta dóijjo de. Yían honódin noforáiba. Sóiyi ziín niki party asé Arkanor mazé tákiyóre, Arkanoré eri nodiyóre, fare ódde nofaré, hái fare ódde nofaré, koumolla bóli jan ódde mal kurbani dedde, íbar nam óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Yían honódin sóiyi rasta noforáiba, golot rastar mazé zaiyóre tuáñra dóngco noóiba. Iín de asé tuáñrár maa baforé Allar hañsé juab diya foribó, mor Rohingya zati forái nofélaiba. Ó mor bái, añárar koume Añárar koumor ziín cíkkata manúic asé, leháfora goijjé de manúic asé, hítara dase kina hoó decór azadiré nosá, nizor koumiyot tarár bútore nái, insániyot tarár bútore nái. Din Islam ki jinis? Dinul Islamoré tará buzé fán goríyaré no mane. Tohón tolla mor bái, ziyán Allar hukúmot asé, híyan óibo de, Allar ziyán moncá asé, híyan óibo de mor bái. Dase naummainno óiyo mor bái, incáallah, biiznillah. Dase Allaye añáráre duniyait ó kamiyab goríbo, ahératot ó kamiyab goríbo. Allah hók, Allar Rosul hók, Allar din hók, hókor jomaat añára ale keinor fúañti óiyaré Allah diyé de jan, Allah diyé de mal añára dase dháli di félaiyum. Tóile bála hamor fisali ducmon ói zagói. Éilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam nobuwotor baade becá beci jiran manúic, furusi manúic, egana gucír bútore manúic, fúañijja aijjar manúic, faijja manúic, decóitta manúic fisali lagi gílgói. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor fisali ducmoni lagi gílgói. Te yíayo hókor jomaat alekin fura koumor jomaator fisali ducmonai gorédde hín ki? Ódode jiran manúic, faijja manúic, decóitta manúic, fúañijja manúic hín. Yáni hí Rosul sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor zindigi loiyaré hókor jomaat alekinor dase zindigi loiyaré ekku dhilla. Farar bútoror manúic, fúañijja manúic, hának ducmoni gorá dóre. Hának ducmoni gorér. Te RSO hoóde hín ki? Añárar decór manúic, añárar jiran, añárar faijja, añárar decóitta. Toi ziín baár decór mazé gunda ókkol asé yá, Yurop Amerikar gunda ókkol hín ki? Ódode añárar decór manúic, farar manúic, eganar bútoror manúic, no buzó, fúañijja aijja manúic. Són mana gujja mara dóre. Tolottí gujja mari di, uottí faní de fán goré. Ei Yurop Amerikar gunda ókkol eriya. Te éndilla gumra ókkol de asé, fisali lagi zaibói. Batel de asé, fisali lagi zaibói, hókkor, hókkor. Te batel hoóde íba tuáñr bái óit fare, tuáñr baf óit fare, tuáñr egana óit fare, tuáñr faijja óit fare, tuáñr somazi óit fare, tuáñr decóitta óit fare. Batel hoóde íba hámaha kafer no. Batelor bútore namor musolman ó asé. Te namor musolman asé de íba batel honnúa tuñí dekíba, buzí faribá, zibáye hókkoré dei no fare. Batel honnúa ze, zibáye hókkoré dei no fare. Zibáye hókkoré gus mare. Zibá hókkor jomaatore adawoti goré, ducmoni goré. E híte óilde batel. Hámaha Yuhud Nosara kafer mucrik no. Tuáñr eganar bútotti batel asé. Zeilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ahale nosolor bútotti batel uçí gilgói. Hotá buzó né ziya? Faijjar bútotti, fúañijjar bútotti, decóittar bútotti batel jomaat tiyai gilgói. Batel forik tiyai gilgói. Yíayo hókkor jomaat alekinor dase ki nam hoó, ducmonir mazé tuáñr ahalor bútotti, añár ahalor bútotti, añár faijjar bútotti, añár decóittar bútotti batel forik tiyai giyégói. Te batel forik híba loiyaré, ú batel uún loiyaré uggúa. Ótiya, ehón Mog Bagi saidor mazé. Eé, dekó né? Ehón Borma Bagi saidor mazé. Ehón Bangali terrorist, gunda, border guard police, gúckuror saidor mazé. Óke naki no ze? Ar husú hodin har saidot? Uitarár saidot. Yurop Amerikar gunda ókkol har saidot? Uitarár saidot. Te iín ze batelor saidor mazé táke, te yó batel. Allah Kuranor mazé hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Man tashabbaha fahuwa biqawmihi." Ze zar tocobbutoré fosón goré, Allah tabaraka wa taala hítarar fúañti hácor goríbo hán goddé ze. Tuñí Mog Bagi fosón goijjó, Mog Bagir fúañti tuáñre jahannamot di felaibó. Mog Bagir fúañti tuáñr hácor óibo. Tuñí gúckur adde ricótkurore fosón goijjó, gúckur adde ricótkur hín jahannami, hítarar fúañti tuáñre hácor goríbou. Tohón tolla mor báiyain, nizor faijjar bútotti, nizor ahale nosolor bútotti batel tíya giyé goi. Batel tíyonor mani sobut ki ze, Alekin Jamaat hoóde íba hók de híyan Allar mazé añáráre dolil diyé de, sobut diyé de íba. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam, Imamul Ambiya, Hátamun Nobi, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hók de híyan Allar mazé sobut diyé de. Hotá buzó né ziya? Tohón tolla batel batel ói zaiboi né, hótom ói zaiboi né, hókore Allaye baki rakíbo ze.